msaidizi wa Tadi. Ofisi ni silent mbago. Alright, asante sana pia kigema basi bono mwencho motegele radio Vuna 102.0 FM. Ekero chapto chideke 14 gama egechi nserengechi. Maegechi nsebiri chubutu kubolera sumoro bilibo Abarai na Namagenderero. Ekero ore amoninche braitenye kubwato mwesi. Kero asubutu kubolera na kulirira kura bulitanga ngo batwalinga makadiga se studio na romashimi engineer Antonio Ogato. Kuri kurukyo bunge kurwalia se constituency ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira no aligaiga se studio na gotenga chinkwa ne chigachire live se page ya Facebook na boigo sumutandao YouTube Vuna TV okunyara ko kulio chitegerera na kulikirelia masemo nabego no nyina se website ego kulikirelia na kutegerera gwetera www.radiovuna.co.ke and on cia story mene siko ya Kenya akirontezo nyero ko batwa se chinkwani cho ya masemo lakini bunere kawaida bunere naro yetu mancho mutegereri na yukunyara ko bago kungarigerelia magani gaiga se studio tetuko bogoli simiberga isato elieta so tegerete kurwa ontebelio murai tukwa jumla mugusionde bwensia so tegerete baadaye ningeli bagaba Kitutu kwenye ko baba kuona no murai ya masemo lakini asabono andonsia so tegerete kurwa onyero ko bago kungarigerelia magani ya se studio with 0704102102 0785 1021 Vuna radio hello obo erebia Alright, asante sana kurugo butubulina Vuna radio hello right tata waire tupia Joshua Mongusman. Yes, Joshua. Na Jegomire Mani Kinyozi. Alright.
Asante sana brother. Soko waime Vuna Radio. Hello. Wairebia tata. Asante sana Brian on serio Vuna Radio. Hello. Waire tata. Wairebia. Yes. Alright, asante sana, asante zaidi. Soko ngarika liyo mwageni Vuna Radio. Hello. Tata. Osukire. Yes. Alright. Asante sana kuralikero kama mpine Vuna Radio. Hello. Yes. Ndebu ya kirage. Yes, Melvin. Asante sana kurukisema chekero ka Vuna Radio. Hello. Aro mararia. Wairire. Oya no mongi no malemera likurwe menwa. Mogani etomo ganyerete. Tumobona nda tuolia maswali ngumu bole toratira neli. Alright, asante sana, asante zaidi. Vuna Radio. Hello. Hello. Wairire tata. Wairire lompasa nyantoka kurugesima. Yes, pastor kurugesima. Mapeli wanongana watomoganirere teunante kurwa bundara mubolia maswali. Alright, asante sana. Mbukuli omwali singe nchibiro. Vuna Radio. Hello. Wairire tata. Bitundu gusu. Eyu wadikia wangaka. Bitundu gusu wadikia kutoka. Kimera. Wade sawa, asante sana. Asante sana mwarutero maganio bwaba lakini karibu sana muraya se studio. Kero husanga mno mategere ntarambulenta semo ekemenye rasmi ngotosore sichinkwana Abarai Namagenderero inkwana yomugusi inkwana yomu Kenya. Right. Karibu sana muraya sechi studio chetu cha Radio Vuna 102.0 FM. Mbiya mono sana muraria. Timeti ngakiri tukolia okolia koirere. Li tukolia nembi yali yalinge. Twatara koko sasi mase chikanisa kitu che ya tisa. Twakwana nabantu. Ende wantu mbagwatu wanchu kuya nande abantu bantu abone Masaba. Mbaligetie nga batwale chenchi nende batwale Abarai. Right. Usigeta abantu na inde urai wosomba. Alright. Asante sana. Karibu sana gaiga se Radio Vuna 102.0 FM kero kona manamugusi igore live gwetera 102.0 FM na bigo live wa Vuna TV ile somo tandao YouTube na bigo live gwetera www.radiovuna.co.ke na yomanje mutegena bakwendera kubwatuka ebirenkele byabo gwetera searching semechina komanyiri na gwetera SMS line ya negere 0706 102102 na baadaye nini gore line yeche simeli mtinyaro kwa tuko kwana mwana ndako mrai asi faida yo mategere yo nyaro kwa ko imanyikane buya elinda ko manyenga iningo ndiya mono Brian liya ne Anthony Nyambane Ogato kurwa ewori agachuba kenyoro wochura no na kinerete na no iborete na no na kinerete keranga teka na for the school na so meta se school ko secondary school chakora kwa kaya kagenda za cha Mungu na Mungu wasoma se Georgia Atlanta na mero wana na ya keminga na kwa na inde na twali leo manyo wonge na korere ga sine serikali ya America nature organization kumana kiti project na engineer on site
so naende bono nairanira ase okotaka koereria abantu baitu babuli tukimasaba negekogera obumanyi natwarire naende obwaniki okuya natwarire nintagete abantu babuli tukimasaba babo batware oburabu toigore chinchera chinya abantu baitu especially abantu bakurigira si abantu baitu bakule school abarabo basoke tegukisiko bagenda sikigasi kirege chiniga chigo cha story. Alright. Andaka si faida yo mo gusi no motegereri especially no go gukura alipo Kitutu naga niko manyenge miremo yagera sela iniki ari na barabwinga mbona ucha okwemira mbona kurigemira. Ya na kolire gasi amatuka mange. Yes. Na tuare experience so okora negasi as serikali ingaki over 15 years. Na kolire gasi as private companies. Right. Matuka mange nainde na kolide na international companies especially abantu kurikinse awao abasongo aba Mexican aba Japanese aba China na kolide na barbo a professional engineer. My profession we go in engineer ongo tenera principal especially tuna amakarabati chidaraja chipara amaja wetanse ya musuna amaribaya weta wonuna lina keroka ya vete amaja ichulete imeremere kageria nero ngo gukora na koleire serikali ya America for a long time. Alright. Yeah. Asante sana karibu sana winere tusangamero mwenji mutegereri engineer Anthony Ogato bigo kuri kiro kibo bunge ase a constituency ya Kitutu Masaba andake no tutaraso kurigera limangana bera tato rugongorwa guse especially Kitutu Masaba bado mokenyo ndebwensi mogusio ndebwensi anda onsi asare benyamire benkisi bembo Kitutu bembo machoge egento bono iganda ka kwebuli especially yo murunde bwipikipiki umuyo bwategali okora sense mu itigari ne mangana yokobora kwa maguta. Mbia mo Brian ekenegento kechete yacha aseyecho ya banking ya budget huku Syria Korea una mafuta keire igia korolekana ya nge banking ya mafuta amente gose oil products chi men tu ake after budget towards na banking iteraera lakini yako mochikorolekana na also na election fever ya inga kichi kura kiera ubuchi cy'ubugambi na bo cyagwa manikana biya ono abantu baito nabo korora ngamba bwatu bwoba asi kulibisi amafutaya none kibase kiri cyarwete logistics cyoko supply amafuta iyo inchiraikirana so no kwege na wait na asenge chichi anyway ya rule ya that for billion subsidy president ya sign bono bakuna kuchinyora na indi bono bakuna kubeka chigari para ngere supply amafuta na parking y'abantu baito especially buna chipikipiki chaito kolino babo boli tibi bijwe binene ebingi kuja kubeka services nabo poranga ubwo bamboro na mambi mbama itisimo kutangutoka nendo rasi konyo abantu begachira amafuta mangi na yata ichikunya nando lumaite I hope amafuta maite na petrol na inde ebibuye bakubeka mbiri approved na mbire safe ikiagera amafuta ya bwatu umuriro usatwa liwera somewhere nabakulipuka abantu baito bawuye so I hope na ukunda tebi abantu baito takubobo iri amafuta ye petrol kebi ukende yons nande asobo chiko yabeka ngai tekea ya mafuta ya nere very recent yes so I hope na bantu baito bainyure nga uyu no muriro bakubika nyomba ngose bakubuye ngira wita ikintu gekoro kingelinga eserikali njabwate besa ya bali bakoni maguta ega gose oil companies yandake ya accumulated bakeka 34 billion
yagera bakanyara ko bagukana ko bwatuka maguta gucha sechi petrol station na inyura nga ekenege ntoba igwana ntenga oni amaguta asali gurieli chibese chichigoro manantu serikali nitutogotenera gwetera se plan ili subsidy asengenjo kero monte kero kwenda gutacha maguta se petrol station ebesa nero kuna chugwetera se bango kwenda se kitikelia gya petroleum. At the end of the day kwa nyoranga serikali yakachana chibese chifaka chibese chiri egote bakananga chiaru situkara tumekuwa ase emerememi yao ikinge kwenda igoro yobora igweto ekero kukerengana na okereta nkali nyamira report yo auditor general korkinga yes bairwe budget yo makabechi besanye tuko bakegwetera kini no mwairu matebu ngaka na madeni ya mubwate lakini bado tubwate pending bills MBA mano Brian umaite samangana ye budget nenda samangana no ya ku subsidy ya ile chemota abantu abarai baito abange iyo bako during the budget nali bakuchaka umirobiri yo gusakura abantu yagire kobe kabire because imba maniteni bongo chigo soira segete ono bakwe banga babekira ini kuna inibeke go chagosoa na kitogo cha kwenye soki na kikyokora no nina sechi county cheito okonyoro umuntu akuri ku mwako yomo nyoro kogereje kiganzi nene konyo kumuntu uli kwa matuko makayo chinyomba chine na kwagaje oku kuninga kiona ene kyukari konyo chibese lakini inse itomaite tubate beautiful country tubwendere tekuyanja egere na indeke turasi public service tutwale ubumaine bwo kwerege uno asichi subsidy no ne bali ukinacha no to oku inchirende na turalengera linga nibi yatumigete of course asa now and abo bali kuyitumia not necessarily ne president chamanike na ukuna na buborai buri ubube abantu kabira bagomba kuba held responsible na kipo ntogo tebera na abantu abaraye kere none togochora abarayi baitu tochore abantu babwate amaskani ase eniwo y'abantu public resources chisikwe all right kero tugusukanda ketoligeririe budget ya somo ikiaita budget shilingi trilioni 3 chini gutaiseto budget igo kero kunyirengana nini budget umuraibense urukenyeta chagetenere mirimo in 2013 ega chagetene budget ya 1.4 trillion year an increase of about 136%. Maybe say faida yo motegererie budget yo mwako eta yalenga 3.36 trillion kero kuligila se budget yo mwako ya so igoro tu ensemo serikali gose executive gebekere ensemo chi trillion ibere chini guta gose 2.03 trillion bunge kabekero 50.2 billion na baigo ensemo billion I mean ensemo ya judiciary kabekero 18.7 billion na baigo chi county chi kabekero ensemo 370 billion timeti andake mheshimiwa kero kuligiri budget number 1 kero kuligiri from 2013 gocha yabere ko bakigo kina budget ya Kenya gagandre to kina mpaka boni kine tata level of 136% ekine kioro kerelionga yesu chumi ya kindre no bugima bwa Kenya bwa improve bwa bero bya kidogo no yeah Brian as a budget Vuna wayebegete as different departments no telling necessarily abantu baito mbabuate ubumubia the common man usora tebe mama mboga baba maziwa baba mkate na boda wali ntira ga common people barabubu gimabwabo nobo konguna manye tubanyite ige kogere amaguri yebintu akinire ekero kuligere ya ase kibese kinjira kiko ba distributed ya state Johnson nabo kirororo lakini inchirigo trickle down devolved inchirigo ichanse ase common mwananchi right igo baba batenene ndetse wizare iki nabo bago fight kamono bono ubugima bono iga usikolire kunabona abana baito bakoleta amatemu ase school chinto abayibuli baito kweyagi bali mitwe ngana kyabana ba school yes amangana nga school supplies for no nyeno ku umwana usisambi kuse uniform zikoroto nekibese
abagore bakono baravuo mbara menterwa remember nga baravuo igintu kire ukubula nikindi yonsi ayeko na waka na tax cyana kugenda igorogabi pono na kitura akore inibe yekaruko yeigwa ebekire ti trillion zibekire kurwa sistete kururo na kichira ikire omwana nchi egento budget yenda tebenda ye fault ndaye bekira makosa egento social programs Vuna koleta chibese chiabagotu chibese chibirema chibese chintakana chibese chia the widows and the widows yeah those ngai chiboche na kie kito kuibwera nga ebintu binde ababamanyete nga kini beyekoba amaena na kie kukura ibure no wachibese nchiro chikuru cy'abakindisi echi abanene mbaroro bamanyete nga kibago kisokya cyirana nande cyabe emeguko yabo ubu nabwo burayi bo emechanda tubuate asabarai batabuate ubumaene nande batabuate amaskani asengo y'abantu na keke to kubole y'abantu bayito baligere yibuya abarai bagocora egeko gara abarai abantu nabuba kucia go determine obugima mo kumenya ase economic right piano okay engana bo igombutambe koligererigwa nengana ya makabeso ensi ya Kenya bona makabeso ga kali gwitani chitrillion isano na isato to isere gwika chitrillion chirikiande bunge begete buna ceiling timanyeti na botambe elinde serikali gwikeranie budget yayo kugane kwae muno konyorege komente bango nabono nkwaroche chinsemo ao chimenteire bango bintu ao bimenteire ebango I don't know ekyagera muno komente bango eminetiri gorire bintu ligendere tukonyeroko bali gokina nekitali gentonga getekerekia se mwananchi wa kawaida oyo kunyeroko bagaguwa kani bango timeti solution nero lichibundiro asamangana igaya makabeso asama ya makoveso bene na bokororanga wese kuligereria litanga ni kabisa ogo kabisa kuliye gentekebe lakini over borrowing ogo kabisa monona ogo kabisa lyoka na bogo kumisabana right egento okiyankenda atebere ogo kabisa kukoreria wese ko wenda buno nowadays omucho na irobinchira chipara cyagachirwe chipare chise ko era via nende nonyi cyare ko distributed ye enchise mo chonsi ase buna wono chipara chi buna chi mashinani buna Nairobi rero ya rosi ngubuya sana that is the world standard ye chipara chise ko era via eliane konye movement communication via sana elide like ogenda there was in Washington ogenda London. Those are the kind of goals you're going to year again take sana lakini chichigo chekera chikabesire irenga chigo tumika na irenga chiko wasted abu no problem here na ndebono oise kolgeria nechipara isine chito ndate usuwe tutumasaba chipara nchiroro na wone para ya amabuko na kamera epare yo yaikire asigete nyangoliga ali ya kwamire ne we contractor ya rule para kipare nja bwate budget na ye budget yachi na nkiyeko gere contractor arule para because right now ya very impossible oche ogende para ya mutimu mwamu na mana epare iri na matoko rasinikigo bono na kigura buri nusa abarai muntu bwate abarai bagotute pakututinira anga gotote bari inkikegendere ngabakirite okay obubugu na bwo kororanga eita na mbamanyitiga sabakora bose bankire butiga yo bose mbabuate na bose mbabuate gintu kinde na baro bayire gaiga egere eni chiparika bechiasa na kikondo tebra ekero chipara chia ekere edeni yasa bose project ya chake ikia nebuate budget ya ikuru ya gachage tupake kwa nkiye gutinimira alright yeah nigo na chibezi chingoje chile na chibezi nchikabezi cyo okay alright aikwa korre merimoni chinse cheisiko ne international companies ngora bwatinde for example chinkuana cha congress ensi america monekero bagora kwanda mangana ya magendera se orogongorwa africa bagote bengumo chandoyo motobwateka africa ne policy chi serikali nga
elinde ko kinyo konyora kwae tigatome ntibango konyora kiri gintu gyachakiro kubekiro bango rero mbakoro cheli petroleum products gas ya chire gora singencho by introduce to VAT instead you encourage form of energy environmentally friendly timeti erengere byongere mbere bye samangana nga elinde nyore tigame ntibanga sekene kelinde serikali nyore jibes. Brian, ase evango serikali ndeyonsi none serikali ya Amerika evango nene bakorusia abantu bitanga ni utaranya umushahara iya serikali ya ruro ya rusi mworo bono nonye Kenya gaiga na inerejira egwende kwa uku taxi overtaxing people nerere problem right bono bintu kendo keyo serikali ekoro stress with tax nande no mane mbulinga batakola tigo itimini singa bintu mbiko genda obo amakosa na emechande nene naki enibeye abantu kerwali yakani naki butumiwa okay igiye konyora obukurumyo bonge boikira system bono kwa mission muna ase una America aliana se omuntu omocha nino yokune none ntururu ya wananchi igoko iro igoko bekerwe kegambero nainde igoko tebirwa ori sign abantu nabange naba omuntu omunene buika ko endare court nainde buika eita asibwe bose akane inibiba okay lakini iga seito o abantu baito okoranga nabo bamanyete nga uyora maene gaiga uyirire ni buyaito lakini nainde itu amwakira chinkobi bose tuatawa ni mtu wetu right Waterebo mheshimiwa Senchero mwancho mutegeli no murai engineer Antonio Ogato kulekero kyo bunga se constituency Kitutu Masaba toko bwate break tukidogo toka na madeni chinkone chibado igo chikendere tanyoro tore live alia Vuna TV mutandao YouTube na wegwetera www.radiovuna.co.ke and on Celia Sulemeni siku ya Kenya wakotonyora Senchero ya bene ne ajeno mwibuli nuligeti skuru ngiya asokoiro mwano Jo Junior Preparatory Academy ne sukuru egotoka semo ya Jogo Estate Kitutu Central Sub County ase county ya Kisii esukuru ye niko yeligeti bene ne wizara y'ekisemi inyoranga abana bakaniriya se sukuru ye nguchakira uli abake ba preschool weke kirasi kya 5 na 3 mbabugate gali sukuru eye kurusia bananga nako baire sukuru omwelio ye yabaire maragoba igo babugata bali mu babugata ubumanyi bwigoro na indi ko banyarire ko mugani mu rubyo CBC eligo ikere birengo by'ekisemi eserikali itegete tali bono baguchaka igo babeire bakwena na kisemi guchasa bana ase myaka 10 ya bereke goeta eyine sukuru nyankonko esukuru ya bereke okolye bya ase myaka menge aso mwako yo igo yabwate eminisko y'ekimisato merokene na isano na ibere nuguta isano na emona isano na isato asamate mwaka KCPE Jo Junior Preparatory Academy eyine sukuru bwate chingige kiro cyo Kristo kira litukule Jumatatu na kira litukule Ijumaa ngonyora bara Masaba n'ebibungo kurwa sumo chaplain yobo Pastor Albert Kinaro mune bintu bya kongirika school fees yabo ne yeliguriyanse icyoganyete akiro mu director we school yesimi Mr. Antonio Gendi alsi number 0722117977 kusakiro mu manager alsi number 0720980630 Radio Vuna 102.0 FM. Enagetari ya Bosongo egotoka se junction yebara ya Kisii Kisumu geko bwaterana na kea andikiwa hospital nige korobo koreli ase birengo ao Vuna CT scan HDU na ICU ase bakoligerelia baroira banyareku na bale baenekiwa ko bane binyinyi bya corona obokoreli ase orthopedic na trauma clinic pediatric na bachenu bo mwana gose child health care X-ray asinjera chekerero obolingole bwa bene bwe kidney gose kidney care and dialysis ultrasound physiotherapy cardiac diagnostic endoscopy infertility clinic pharmacy na laboratory services boigo ke andakiwa ngolingoliere amaiso na yandamange banyole ase namba
0794 680 400 gose 0742 328 552 gosoba talera sama gacho akea andekiwa Doctors Plaza agotoka roundabout ya Kisi angena magacha sansora omochobo songo gose obatalera somotanda obo okea.kiwahospital18@gmail.com. Care and Kiwa Hospital, caring hearts and curing hands. Wima Electricals and Electronics nigutugu kurigania asoboni wibintu bikubwatia asirigurire mu buko nkone tuli TV, chidecoder, chirio, TV wall mounts, chiufa chichi radio, chibirika chistima, room heaters, TV guards, fridge guards, iron boxes, DVDs. Elikone kenga basubati bonse babwenere ndubwata chi blow dryers, shaving machines, yani chimashini chikogingira, wall brackets, chandaria floor lights, ebirobo, cable contractors, ndubwata chi water heaters, extensions, showers, switches, sockets, contact glue, tangent glue, double poles, circuit breakers, flexible conduits, ndubwate consumer units, panel lights, downlighters, solar panels, yani chisora chirichi kutumeko mugaso, charger controllers, inverters, change over switches, isolator switches, ibirobu byagita yani gate lights, garden lights, industrial sockets, switch boxes, bed switches, circular boxes, cupulars, insulating tapes, LED bulkheads, lamp holders, snake lights, cooker sockets, cooker connectors, rail bars. Ndubwate chitaipu chinyingi chichibragi, multi-plugs, top plugs, testers, meter boxes, adapter boxes, 2BA screws, 4BA screws, motor siren, warning lights, chicken bulbs. Asamange tutarira samaga chagusi plaza, room number G2. Gose otonyora suru sagiru ito rugotoka nsamo ya Blue In Building. Nabogo tuwakire simia sina mbekubwatia 07 18 60 74 62. Gose 07 15 00 98 27. Wima Electricals and Electronics asoko nyorobo ne webinto asiri gurire lisamora. Gotirete Radio Vuna 102.0 FM. Ine nomanyite bune company ya Fuga Limited yatire boyere ko eneke bunango ko ero bokorera boikirano. E company ya Fuga Limited nigo ya maintain onyene chinsage chiae ebintu bakona na birobyo bya maintain nkoni abareti ya adhesive chia ceramic na granite, waterproof, glass patiti ya premium na regular ebintu ebyo nibigotoka studio kachikobwatia imeyo muchyo Kisi, Gym Fix General Supplies na Gesa Hardware Limited, Keroka Farm Hardware na Unit Hardware, Nyamira bo igongo tokere ime ya Nyamira Tiles. Asamange twakire simia senambe kubwatia 0701100250. Gosena bogo twakira seti namba chikobwatia 0716480078. Gose 0703552518. Fuga Limited asoko nyore mintobie quality ngia naenda seri goriria mubuko. Right, asante sana mwancho mutegereri yonsidime yumurubali Abarai Namagenderero Radio Vuna 102.0 FM. Ekero chabuto chideke mirongere na isano chinsa ibere chabuto kubwalera igase studio denere engineer Anthony Ogato okuli ekero kyobo bunge ya constituency ya Kitutu Masaba tukusanga chinkwana nyora bogwandra kutubwete ya masemo live ali gwetera Vuna TV ya mtandao YouTube na bego www.vuna.co.ke SMS line yane ngere 0706102102 ndako mheshimiwa kero tokonya kwirana ankai gasobwango kwa rorire Abarai ao timaithinga tena no ora seconde yo so kominyo kaiga kwene kinga kwa nyorire tikiti ye kia matimiti go saete yale kwa irwe yao
ndochenga nabo esakasake sana Abarai koligia chitikiti abanyene byama na barabu bagasete kweli nerenga kiyo karwasia nibo Imbia mono bra. Ase igonde ase asmiwa moja ipati Jubilee. Nainde Jubilee negendrete kuna Nigeria. Nimbuate competitor ase Jubilee. Na kobono Jubilee yetagete kutumia injira ya consensus more than nominations. Okay. Yeah. Hiyo uche wiki moja ndio kumanyana na ki consensus hiyo ipati niwate machinery si chinjira itagete gukora consensus. Okay. Na indrende mbamanye na bakumanya na na wokorora ase ground kwa bana support na yere. Bono ase amangana yichipati aro na inere procedure na inde bono lenda madiji kundia chinjiti yake. Yes. Paka bono ase oyo ta kunyora option yako na aende independent usaini. All right. Bono. Okay. Mbocholi bwabuchojo bwamajiri korekananga mboliko babocholi borongiane teiga turikoranga kene nyarebe na abwete ndaka bwa century ngiye bonaboneka nali kuligire bocholi bwomuchuchu bodium na bombwate list ga ndoje tayari no bwate competitor gisairo gwetera sodium na bande timendinga kiko na kwa bwate ti akiyo what's your opinion Nimbwate tie nimbwate mono sana na inde nimbwate oboremu kuna kogendera tole kumuchi mutwe yes epati ya Jubilee na inde mbuya gisairo nere no yomito na inde nere tigache getito to awoni tisera chiaye na nje ngoni chiani. Okay. Egere abana inchi abantu babuge tutumasaba bachore. All right. Okay. Lakini abanke karo kwandre korea consensus abande bakomachikoranga nokuli no mwana inchi libaga utwara enkwano was having a say ngategete. Lakini rende izumaite ase nominations ichine toka nga nchuche hiyo. Is consensus is one of the means of your wakora nominations. Okay. So wakora mchucho. Yeah, na party abera atake maita mangana ya yomuchucha you not very divisive. Na inde bantu na bokonyora members bako transported egere babike weak candidates. Egere opponents egere banyore na babi kumuntu barachukubwa raisi. Alright. Na inde no bolimo na barobwa abantu baito gaiga no bongere ndasa mangana ya muchucho. Ine ya siasa. Okay. Dakibo maene mbuyo ekiara wono tali kanisa tali bocholi bwa kanisa no anechi kanisa sa ingine bocholi ngora ababole na bobokura burukana wono ngakira expect ya sama ngana siasa. So lakini at the end no abantu na bubago chora onye ko roche tokole ni yagenda independent ogenda independent abantu bagochole nini wono to gutene no chake kuna kuleranga kwa ini dwe ticket ege kobera party ne biye konega yuguchira tali era gucha gukora amagendero kugo assist gukora amagendero kugendera ase gero utnorekero. Okay. Yeah. All right. Ekero tokwire ni gente kenka Kitutu Masaba enere constituency nene kabisa ase county ya Nyamira infakete kulingana toiso kutumika statistics cyo mwaka wa 2015 na ibere kulingana na IBC na bibwate 92,000 plus aba kichikura according to register ya 2017 igontora beka ababanya ko bakweli kyabageni kuro mwaka wa 2015 so kuligira litua so bwengi go ikabono anda ke abero ko bake gutwara mubungo gochorwa se etamwe ya moyoka 2002 mwancho kioma 40 people 2007 Nyambati TNA 2013 Timothy Bosiro DM Asabono Shadrack Mose Jubilee epate ni ye karo kunyiligili buno murai Ndiye mono wasoko woli story Brian boge tutu Masaba nere na se constituency Jones ya se wa Nyamira. Yes. Na inde na bokorora na botwa eguja kutwara igesyo yo kuna chwa nonye BBI ita use nonye Abarai babeliro abatangani especially yo robo no nonye ndiyanyirwa nirire namanyite n'umuwakiri ale namate cinjira nchiro rali kurwanirira
egere use egere ekei winachwe egere tonyore niwe ediego chabona nge gocha kabiri Okay. nande bono asinginje yogusinyuka biro ino batukwa mete igogna constituency to nerene Okay. bono ekero kurigeria pattern yogochora Abarai ase buge tutu Masaba enkento nkero abage tutu ba mo chitigo kora na oyo Naomi oraburi boire tigatomoe egere nere usena na bako bombu yagekero oraburi amatukamana Okay. amaene pia arolekani ubu Naomi mburigo kora ase buge tutu Masaba na bono abantu babuge tutu Masaba mbatageti amangana yogo Naomi Naomi nabwata amariga mange nkwitinyare na ekera kuna gwetinya igokonyora nabwata uburugete nga soekero geke igaguchikora kurara irani nigeria atumire amatukamana na bo igo bono iga okorigereria use korigereria no teba no dauti ya buritie enduruchi agaka Goliath nerige na elimo akamubekaze na inde akara abana wa Israel akabakonye kuba semichande nenge chisegi kinindi cy'aba Filistine bono story kabira ya tutu Masaba ya chenchiri igeta gete Daudi na Daudi akonye ase abantu bavuge tutu Masaba egere achenche Obarai bavuge tutu Masaba chinchira chiningi especially na mono ebasari y'abana ba secondary school batalikoegwa no muchure eirani. Okay. Abuno tete tonyero ko patoko so lakini baada kero to kwandrengani Obarai gochorwa sentunde moyoka se buge tutu nigintu kiri kia saba getutu ko sinigintu kia barire kigero Obarai na bago tebanga na aligire iri butambo ndali gochoirana ono kinaso ire ngoragera ndagere kabisa kigero tawes tindo jigo seninjengira ni gonya bande mbanyo kwirani nabo na kia kinago tebiri Brian asenga njogo Naomi yobo yes abage tutu makoli bako bale go chora ngati gatora no uyo uraburiria amatuka mange tuara mororira amatuka mange abage tutu ba rosi right ba rosi na abantu bakuna kuburia buire bantaba mbaligo kiba perform mbaligo kiba kora gas egeko gera mbabu ate misigo yebe keire menge bakwenda bachikokora na kigekogera nga o nonye ogokora kwabo tikuriyokuya na naenda maena bali baburiria amatuka mange no barora barosire bono na kitagete ngochera buna fresh no muntu omugeni na inde ngocha buna Daudi egere ikonye abantu baitu babuge tutu Masaba asoko bayiraniriya chinguru cyabo ubwa umusumbobo. Okay. Yes. Asoko ko Obarai ke bwendete no ni chitamu ibiri ni gentora device yabage tutu gokora Tristio mwana ni miaka 10 onye kago korega asemere mimiya ngoko na bakwiraniwa lakini bone yabeire gesie kebisana nga nundetayo ubekirwo korire emerememiya bwabo bakubekwa bari kurukwa Naomi mnakige batari gokorere emerememiya. Okay. Yes. All right. Okorenge go mochando noro bagetutu batemire kurigi mbarayikera muntu na kiki tofauti bone chenchi dokoleta nga Daudi nere urakonye buge tutu Masaba egere alete ebinte biya fresh blood ya chinguru chingiya nekerunde kiya egere abantu babuge tutu basanga bayiranirigwe enigo yabo naende bae baba amurayo ababaye umanyete emechando yabere buge tutu abantu abage tutu Masaba n'abantu abangayina n'abantu abaye kobono ekero bachorira Obarai uyo igakogenda ubwo tukabali bale mukonyete asogochorwa guse bamwakirete chikura ogenda orosia abasani abangawo barosia emenande ya barosia urubago otaikere Obarai uyo tonya bono iga no ino Obarai ororo tali arororo ase abantu babuge tutu Masaba igarororo ase abasani gete bali selected the few abanabu bago benefit usina bago konyeka mono kuri wasali na inde mbarororo batana utacha buge tutu Masaba
lakini nabo bali senior advisors baye bako moteri gose ali se ito gose manga ali gose simba kamera se italia ayo wali ina tokolige dichikura gose tumanyita abantu barakwe konyora umaru. Okay. Oborai obobe igabogo kwachire especially as into yobo Naomi. Obo Naomi bantu baitu mbatageti ase 2022. Right. Aso kubeka tuboroso nkone toranye kwana sobo imebada mangana ya senchiro bayikerano kerando cheto batida kaisa toga a constituency kulingana na data ya 2017 ABC ebwata bakichikura chiri bwe 99 chimibere 45 yo 93246 ebwata chi ward sano ne monto bwata ligoma 17,341 voters according to 2017 data. Gachuba 14,953, Kemera 16,332, Magombo 12,194, Manga 15,803, Gesima chiribu kombination ebere chiminya mronke ebere na batatu timanyati asu chinguru chichubonge ncheranere chire advantage wose disadvantage ase Bugetutu. Ase abo koba abange ase Bugetutu iteria makoso kuno wachakwa Nyasaye. Okay. Na hinde ko abantu koba active ase their civil duty ko wakera abantu chikura ikina kyo egentekia. Lakini disadvantage igere nga ne abantu aba angamba chi constituency iberechi. Lakini bono Nyasaye asina tukwa na Nyasaye na tubegete amo ase constituency. Okay. Advantage igero roro ase abantu babuge tutumasaba aso wochora umurai raisi nenambe yabo umurai ora bakoni. Okay. Ege kogera no nyene nibe wochoro teriko ba increased so much mono teriko na commenta lakini abantu bamukomenta bali. Okay. Omuntu ora alende nibeye na indaye irani inere advantage irabe naki banta abange baligereye nga obonge bwabo mbogere bachore umurai uraba bero umusumba nandi uraba iraneriye nibo yabo urabe angeamo na baru nainde. Alright. Ya lakini bono kuna yaro rekanide kuru asatangani Abarai barororo igo bagoja basiomeria kinga kichikura. Alright. Nainde basira mpaka nande baganya chikura chinde. Alright. Asante sana nabuno tukuchakira baada mangana mu yasenchiro bwikerano nene erenkia guchunyero kopaka okora kwani kingo nyemoganiere gosengo nyemoganiare gosenererega ego chikomwengira mirubiriane ragotote ibada mangana mu yasenchiro bwikerano akorunere engineer Anthony Ogato kulikero kebo bonga Kitutu Masaba irobeli sana tumonje mutegeliani goswa semese mangana mu ya senchiro bwikerano tokurina chingone chinche genderete. Vuna FM 102.0 Radio Talk. Vuna FM. Vuna Vuna FM. Tosiseni wa motwensi. Tokuneke minero. Nigo gendrete kutegera Radio Vuna 2.0 FM na chiragira chense iseto chabuna batuko ngaki konyora mangana magia senchira yuboyi keranu buna kolentu asambuli nenya gitari ya Krista Marian. Ikasenya gitari ya Krista Marian kira Jumatano nyorobo gwani asobore busukari na pressure utali wakandra kende gionse kira litukole Jumaa niki korobo gwani asamurire ya mauga ni mechandende onsi bwatirati ya mauga asaba subate baliba bwatu mchandonde bwensi ulinge toro iboro ikasenya gitari yukira Jumanne na Jumaa boyi gonyara kobago konyora obokonyi. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyi chinsi ime ya Radio Vuna.
kaunti ya Kisii kwa murunganali w'ubucholi bwa mchujo wa ODM gutugutira kwa batumiki ba marietande na banasiasa kwaletire birengeri Ogati Abarai abananchi n'Abarai kuburiwa gukora utugutwara botora runa gukora ci campaign cyo murembe aina bana yanda mangu munchu mutegerere kukuwarigania nkomanyanse nchira yoboikiranu literia ni Ruth Omwega. Abamenyi bikorwa ikaunti ya Kisii ni gobono bagenderere kwa murunganiri w'ubucholi bwa mchujo bwetigiti bwa mchujo ase kiama gya ODM obo bwakorekana bakwana n'abarikia mangana abamenyi abo nigo batebire no bucholi obwo nigo bwaringe butaringo bwasyo kuna mbairiri bagali guchora abacholi gusa Abarai bali batagete nigo batebune kiamekyo nigo kya enani tichitigeti emaseyemo eyere mamincha nigo batakere kwa guribaga eli bachore Abarai bali baganitie ngoro kusiri fyateribu abachori bwakore kanite igoro chetinaro chenambwarenge biyaiga seginto furugo nere yarenge gatwanta bodi ambatotige tochoro murayo tocho tari bago tochoro ndakurwensemo ya budarangi nigo boigo beso ukiri na kwa murunganiria asiki barukiro bwanchereria asikiama gya UDA asokweta kwena na chitigete maseyemo nigo batebunga Abarai nigo bairo chitigete maseyemo into keiranire abananchi kotebanga posibure mboyo nambara iguri bagali gochora Abarai bali batagete nigo batebiringa abangina nigo barorekanire ko unererigwa ase kiamekyo kya UDA keirire abamenyi benseme yo kuburi murai wekiama kya UDA William Ruto kurigereria ngane yo nabo gukumukia egetambukero kya bwangu. Sisi tuliona kwamba tukue na kura ya mchujo na tuangalie jinsi inavyoenda. Wakasema kwamba wakabadilisha, wakasema kwamba analeta opinion poll. Hiyo kura ililetwa usiku, hata wengine baadhi ya watu wengi hapa hawakuona kitu chochote. Walituambia kwamba uongozi unaanzia chini. Na uongozi huu unapoanzia chini, mbona wamama watengwe? Jameni, na sisi ufisadi na sisi kama vijana tumeonelea hii Ulaya sub-county ya Budalangi tumeonelea ni mama. Inakuaje chama ambayo tumeaminia ya UDA leo hii tunaambiwa ya kwamba wale mabwenyenye wachache watupangie maneno yote. Shangaa kama mama kwamba mama ananyanyaswa kuanzia juzi mpaka wa leo. Jameni, chama ya UDA mheshimiwa deputy president tunakupenda sana. Na sisi wa mama wa Budalangi tulikuwa tumeamua wa mama na Ruto. Na tugutigana nayo mwancho mutegere magaye kumbe kia NCIC uyatugutira ramarieta gitekorwa sugu tumekona bona siasa asikiribu na niga marieta yago segite segia ge siasa na nigo enkwani yo yaretire birengeri awa Ogati Abarai omo MP oso Caleb Kaitani niga sokire negote uni kiombe kyo kia NCIC ngebwa tinguru chindi chonsi agotugutira marieta ya are gose gatatu tumekona bona siasa na niga singere buna bari gochigotiga gutumeka marieta iyo ne kiombe kyo ngebwati nguru chisaine ukani abana siasa gutumeka marieta iyo. Some of those are words which are in the dictionary. They can never ever be deleted, not by NCIC or by anybody. So I think it's very cheap and very unprofessional of Reverend Kobia and his team to even criminalize a word like Hatupangwingwi. There is nothing wrong with Hatupangwingwi. Absolutely nothing wrong, unless those who want to panga us are the ones who are uncomfortable when we say Hatupangwingwi. We are going to continue using those words. The song Hatupangwingwi is already out there. It is all over. It cannot be deleted from our minds. It is resonating well with the UDA family. It is resonating well with the Kenya Kwanza supporters.
it is resonating well with the downtrodden, the small people down there at the bottom of the pyramid. So we are going to continue using those words because NCIC has no power to ban any word. If they do, then let them delete those words from the dictionary. Let NCIC know that there are other words like tialala, like tibim, like Raila goes to meetings and says vijana fire, shika bunduki, shika risasi fire. Those are words that we expected also NCIC to have captured. But because the shoe, because that is Raila is on the other political divide, then they think that he can continue using those words. Amangana iyo nigairwo koboko na also ome amonombo bunge Ugarisa Eden Duale. Some of those are words which are in the dictionary. I won't just maybe agree with those who have said hatupangwingwi. Initially that word was sounding, I don't know whether it's English or Swahili, but hatupangwingwi is a terminology that you cannot restrict or decide from your desk in our commission of NCIC that you will prescribe. Neither can you do for leader Kura, leader Katiba. These words will continue coming as we protect the democratic space. So I wrote and posted on my FB and also on my Twitter that I will be one of those who will defy NCIC. And therefore, on this platform today, I have an opportunity to say to Kenyans, musipangwe, musikubali, hatupagwigwi, and we will not bow down to new dictators in our public. Ukwanirengane iyo mukonyi bumuraiwense William Ruto nigatewe na Abarai n'abantu basomete nandi babwato bumanyi naboigomba bweneti gutebigwa ndabagukora siasa gusiche campaign menze ya Kenya. Stop wasting your time trying to re-engineer our literature. I think it is an exercise in futility to try and tell us which Kiswahili words we should use and which English words we should use. We are decent people, we are intelligent people, we are knowledgeable people, we know what we are saying. And therefore, instead of these people wasting their time fighting with literature, they should actually get an opportunity to fashion or couple together a plan and an agenda to sell to the people of Kenya. The people of Kenya know what to do, they know how to speak, and they will speak at the ballot. So let us not engage institutions of government in a circus that will not help anybody. Esave amaboko tenena ale kruase oyomino beranka asobwa motubwe corona emesa ya mangana maya una tekire Abarai nabagaka kuruchinsemo ao nigo babodiria wananchi kurali murembe anene muno campaign chiribusio bobachori bonne bomutinyu gatano naga abamenyi bense meyuko babatore una kurali murembe boigoniga basaye bebori babori kugwetanga kurwaso gutumye ko bena bana siasa kuleta chiburaburu achinga kiche campaign mubunge bwense meyo Gideon Konchela nigo aruro Amani ni kitu muhimu kuliko kitu yote katika dunia hii. Na tunataka watoto wetu wawe na amani, watu ambao wanakaa nasi wawe na tariki 15 cy'umutio nyoyoiga korende nigamente gote babuna tarikero monto bonete kwikebwe bekwerikia no liotanya ko register yae osori otumigete kibande getarikiaye kuri kia eraini yae niko bwojuru bate birebuna niko chingaki chabero chi saine kuru mutinyo mutangani bo mwakoyo elio kwerikia korende otebibuna mubaro bwabantu beso kire kwerikia niko baraba kemono ikiombe kyobugwena ke MPDU nigo kyabagwenya kya MPDU nigo kyaurokire gutaisanika ase budget ya somori tukoria ramisi no muwaziri wechibesa ukaja tan ase gyatebire buna kibesa kibesa babagerwa guche sector yobochenu nigo chire chinke mono chitaikiriye amagenderero ase sector iyo
wetera somutiga umugindagitari umunene Dr. David Ateba nigo atebire buna umuchanda se sector yobochenu nigo koretwa n'ubutabagero kibesa chisaine wikirania amagania ase sector yo. As much as the sign that there's increase in funds in that level, there is no value in terms of the human resource, in terms of the operationalizing healthcare. We all know what that healthcare was involved, but even in the middle of that, the budget for the counties has remained constant. So the problems of healthcare that we've been seeing over the years, or even during the pandemic, will remain even in the new budget that we have seen. We are calling the Council of Governors to start together with the union to demand for the increase of funds to the counties, because we are going to see a situation whereby the doctors, the healthcare workers, the nurses are not being employed. So the public will actually not see any changes in the healthcare. So as a union, we are bringing out this very clearly that we are demanding that the Ministry of Health to release the funds for paying doctors who are working under the ministry who have not been paid enhanced allowance. We ask the ministry to ensure that the interns, those who have been posted, be paid. Otherwise, in the beginning of the month of May, we will be having industrial demonstrations from our officers to the Ministry of Health demanding for the release of those funds. Chebutokire chidaika 14 maiga chinsa isato chebono magoroba wikira uno kubutorera mangana maya senjera yo wikirano ukuganira botegeri obiya kogende tukatika radio Vuna 102.0 FM ndobo tukobiya alietariani Ruth Omoega uyu noro mweli obwa mangana maya asenjera yo wikirano Vuna FM. Vuna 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 FM. Vuna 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 FM. Ase bibia. Vuna FM. Asambatera mayai. 102.0. Asambaranga mayai. Sasa niwe kerengaki. Abarai abaya. Nobo semi ujana mangana maya. 102.0 FM Tona Namagenderero. Mwana siasa na ende nkuli yule kirugo kia wa MCA, obu women rep, obu senator, obu MP, obu governor, gusubu president, gusikirugo kende yonsi kuruwa soro konguruwa utegete kugamba kuruwa. Na bono, Vuna radio Vuna 2.0 FM tuwakwariganiriye koleta litangazo lyao usukorelia me radio Vuna 2.0 FM tukubekete neni egirumanyekane asabantu bari gituko kigogochora ajibunumura ikuruasi orogonguruwao bono onye gutagete gukwana gwete radio Vuna 2.0 FM na kumanyia abamenyi borogonguruwao ekene nkuri yule kirugo cy'Abarai kuruaso kuruwa twakeresimi Wetra sin number 0705-102-102 Iliyomanye abamenyi borogongoru wao Iguru yeganga yao Hose tuwakire simi wetra sin number 0703-102-102 Radio Vuna 102.0 FM Tosisi niwe kirengaki Ikaranzeze otebe ngakitogo sabwa abantu banyamira Nende umurubuli kwa nitie oiranire bene Nyorana kile likuri jumaine chinsebire negideke kumiri mampia abantu banyamira mbatagete amariyogo nyabitari Ebono kirariyo aigan tuyabekete neni tuyasansamurane By the way basai bari kugirana kuwamelia omokonyi bwo governor se county Nyamira muri bakorete sana akiri nende n'Abarai barabara bunguche bari baratucheza manyete bari gocha batuka rahisi kirariyo Mimi nataka niwaambie pia mimi hasla sipangwingwi tuyaranie kirariyo ayabireka gukoreka asichinsemo ao Lakini wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku
cannot drive alone without being driven by other people or close friends. Kile kuri Jumaine chinsibiri negideke kumiri mampia. Mina na amona baralia idiota. Levis Obwoge. Mwancho mutegereri nchenda gitenkwanirengana yabasai balia. Uyurarae etimwen kongu embo. Amona John Ogoi Ailini Mecha kurengana na incho Obwoge abantu aba bagwetigie emeremo ekere serikali enye guchigosoa nigo bakung'eneringa nechikura bagochikuburia asobo chancha egento kere maega yayo no bukora boka Ruth Mwiga Samuel Mose Bright omanye tumura Nsuru Kenyatta ekera irege tambo kyo kugendera kwa base siasa na indanje iru kunyara kwa bagako bomunyekero gwikiama Joseph Obwoge amona Franco Kuyo akonyore nseme mesogetia baraya bange munekero korali nyari barchache asubo gavana ono botutu kanugo baranga andanga ke batale go ikaransa basokyo monto yomo Tomucha gotigirira umurubiri ukiraryo imewano 2.0 FM Radio Vuna nkire Jumaine chinsibiri negideke kumichiri mambia Radio Vuna 2.0 FM tosisi ni wekiringaki Right, asante zaidi basi bwana mwancho mutegereri ekero cha butugiri chideka 19 chinse isatu cha butukubwalero murubali sembe no murubali Abarai Namagenderero okondoka bright ndenere gaiga nchini ya Antonio Ogato oyukoli ekero kyobo bunga se constituency ya Kitutu Masaba sekretari gatambe ningi urechline chesimi litangani ndo libagasa Kitutu na baadaye ndo libagasa mugusiku jumla linde kunyara kubamo kwana muno murai lakini arorire tuchi ujumbe chigenda tukonyera kuba chikuguga meshake utuli kurwali buchura igo na koiroko boko konya omugetutu kurwasa maboko yubukurumi ensemo yechibasali na koire okoboko gachimutwe tukubwate sawa sawa gati ujumbe uliza mheshimiwa ako katika muungano upi wa kisiasa Kenya Kwanza ama Azimio la Umoja chini gujisomanda singenchebiro lakini ntetanda kwa mheshimiwa ora kuondra mangana bira tatalingete ebura yase bugetutu bo Masaba constituency mna tuwatie kakoteba kulitangania kenene na kigora bibia ya lekurekerengelingi nyara kuba gekobaganwa asoba no bwae no bonko bwae mirobeliki eliobegete ndiko chikwandika kera omugetutu onyarira kubaga konyoro bokoreri burubia insi Abarai bwa ambia mono muraria na inde Masaba Kitutu wa minto Masaba na inde marorindia ekera Abagetutu mura moko ngauko magoko se murane amagoro monchore kuba umurayino cyaka amutinyo wikumi nda cyake kuirania gwakanira abana secondary school basari ye nero robono gara kino umurayo rotari kurwa yako abana be second by colleges and universities joka and akwachi ukumi kobo no ekera baranchore ninga I promise na inde you hold me responsible yes abana baito boikabanyore kiri bukumi bakwenda secondary school geko grambo bisana abana bagu Kitutu Masaba mbali kwa we basari ya secondary school chinseno chindenko biche nabo igo mono ninganie koirania ko ase CDF igo chase buge Kitutu Masaba chibodi sano nemo CDF ye nindigetie nga ko ye devolve go chase chibodi kera ya ikire chibodi kera milioni sano kire ward so kire ward ko nyora milioni sano chichi ko ward funds kera chibese chirase chibodi echi babe aba ebiyombe birororo ebiyombe byeito birase biyoro ebiyombe bya poda ebiyombe bisina sichikanisa we apply for that money go eterase ward funds ejo ai kole igo mwako mutangani umwako kabere umwako gatatu umwako kane kuba chibese chige kugura chibese chya CDF ne constituency development funds chibwenete gwikira abantu baito igene kyo egento nda kolere mono sana egere abantu baito ebiyombe bito asichikanisa nase ebinyoro bito binyoro chibese abantu baito bakonye ke baenane and ichichi kuba protected ekero nye bagukabesa na boka banyene oko bana kiro chimitinyo tatu utaracha kabwakana na ndo ndeta yoracha busubule mboli yawo ngaturaka na chibese cyoge kogere ine chibese cya tax yawo ikoirana kobo no yotawaka na ne ringa tako ego nende
bono inere njira ntagete gukora nabo igo Brian nintagete koreta chi computer lab se computer centers ase chibodi chitu ase buli chitu Masaba ndete chi computer usine kubeka wifi and modern internet ase chibodi chitu ase buli chitu Masaba egere abantu baitu ba access chi computer especially maite Brian y'abantu b'inayitubu abantu bane baitu agite kubatera chi computers in universities tutamanye tuine computer lero lakini engaki ya lero noroche nga ekochi computer nkijire ase abantu baitu na computer chi not necessarily nga nenivo ya constituency iratumike ichi nechi computer chitora likes nechi proposal tonyi to sabe kurwase abantu bali abasani kurwa chisiko use no abasani within the country na go say in this computer centers as okumu aba actually to ekore YouTubers ase kabiraya ono usura nyoro usekere se boda bateni inasi te ba kuna baba ni kabantu na boko nyora gusaba bwate bika utumia bundles yae na ba kunyora access to internet na boigo ase chinse mochinde as is we can to make sure nga chi computer chi kere chi ko access in some centers ase no na bana baitu chi school barabe bago chi access chi ko funded na CDF na Brian ase these centers nindigete ko open opportunities ase abantu buna talent ku promote talent ase buna abantu bakora bose drama abantu bagwa ku mupira naende bose abantu nebinte bimo abantu bakora buna babembarambamba bakora mbara tarikorosie ni ya abantu baito abana baito banyale bakore kabiri ase I intend to twale as a human resource consultants bakwegeri abana baito abantu baito ba kuna kibakuri bikigasi bago update information as a website ya constituency nga kiego somokinyi ngayiye gase gotoka kigasi kabiri kigotoka buna gose Middle East chibusise mchao Dubai even Saudi Arabia chigasi chitageti masomo mange bono iga anuma nonyen tumanyete abana mbaro bakire chinse cyabo ko umuntu ekigasi chinke as small jobs like sokokoro watchman nege ntomo umwana umusomo ntakoro wose 40,000 yasumuti toko tumie human resource consultants yaba kuri chigasi kabireze ekero cyatokire abana abaito injira barakinyore bono ki World Fund kitokorose bayira na sevinyoro bayi bukibese ikikorwa ki World Fund iki egere batumia kugenda kuriya kirasi cyese Brian ningo tebeka biriya senye ncho goikatoba innovative egere togo na promise abantu baito na kirasi kiro ki factory cy'amatoke ngoje kiri cy'avocado ngoje kiri iki kitana ngoje nande kitaje tokonya abana baito bagende abantu baito bagende asikigasi kirege kogaragasi kiti kigo cyaspe bono ukuna kuokorora indatebe turakonye to promote abantu baito ya kuetera asenibeye yes ya igocha kuba se national government igongu kwanika bire nande egekogara ninche bweka mbwate manifesto gose okuganie ko konya abantu baito ase bali candidates twensi baba tukuliye keruge kibochuba nainde nimbwato wanchukuya nimbwato kumuvu manyubya abantu babuge tutuma ngo sabanga monge okoboko ebinda bindaga niko bakorera toyimukiye kuchesiko ebintu buna abya gose agriculture ebinebintu abantu baito bakuyibwa botambe nainde gose go kora modern farming ebinebintu biye abantu baito bate birwa amatuka amange nainde abantu bamanyite gutwe gose n'ikingoko togo kikwegeri abantu bavuga tutuma Masaba gutwe kingoko egeko gata no mu cyumu takapino bwatengo bon ebinabye bintu na musacha tayiyo gose uraga ninga abakera abantu abana bande gusa abantu bande bakurinya abana babo kindege ngere n'abana baye n'ikingoko kakubatugi
gatutagete ebintu bire practical nande birakonya abantu baitu nabo igasi kisemiki igontagete kuwira ni kibasari iki kyakogera abantu baitu ngutumi ubare bobe ike abantu bande mbaro bagokora ibiasara biti foundation nga bagutumia abana baitu ubutaka bw'abantu baitu buna nkuwa kanirande abana busine kitakana busaba abantu abataka lakini gagukuibwa nga turiko mu support uko bicho bikorwase foundation na bantu lakini mbali gote bya abantu bo maine sources kya foundation binteka bire akiara nonye uhuru na wa foundation ya karonse na wa foundation ya lakini kuona ko bali bagutumia chi foundation yichu ase kuri kichikura ekenebi kuna boko that's imone irenche okote abana is conflict of interest tukwegena muntu gwate byasara byaye achigokurendera ebe gusakoretera ikipasari yawo kuretera guse ni foundation cya yago akura muzino wakwira jibasa foundation yes bone ebina bibona abantu baitu babwenete bayigwe nende bayure abana baitu enibonero ororo ebwenete okonya abantu baitu na kikyo ndakorera umuti sana so kuira ni basari ya secondary school na ase colleges and universities ekibono ba kinyinge bayibu ni kiri gukomi eme ututukana mboro bonge sana ase buwe tutumasaba especially kibasari yeki Brian abantu recipients bange mbana gutachabuge tutumasaba mbana lakini bakonyora kibasari yeki kogera igababwate connections babwate ubusani n'abantu n'uburayi bwa CDF nakiye kogera bakukinyora nainde chinde nkonko tomuchi ngo bakire cyatumiru lakini nkirigo ikasi kigoje ubu nabo ke kogera emechando y'abana baitu bagucandika bako ba subjected inga gera abantu bande babanyora baba akakibica bachigurika ki proposal egera babaletere kibere bayi gukibese buna asi foundation cyabo egera bacha bakora ki babagera bali batagete nande bachitumia se campaign too umbobe sana we don't need that na kigintegete kokora world funds no ane chikanisa chito nchitwate byombe nchibe able to apply make yombe kugicha bare registered egera banyore emiwe yo usaba gachire kanisa usaba college project ikina biye bintu tagete ko tenga abantu baito kandi ninche bwe kanto nyamba no gato ninche bweka ingwate emanveste kabiri alright mugitutu nataka kumanyanga report card yao nehero no nakia gosoma andake kintu kwara tembire bitatu kikiagerere kwara renga kene bono ngiseko bo mubunge ibinte binungo kwanda bungo bikirani mbia mono Brian utenta go tebia okeruguru kana kinete na rengo yes yo ngana rucha ko musasiro naso merto musasiro ngatika matukoma keno mbo musasiro nyasaya kandani ni chinja chinde nekero nale ko tenena sali tari ko tebia abantu banyasaya n'abanyasaya nande ngweta naringe ase chinyumba cy'abantu gotebia abantu bayendeka ni bachi kanisa usiri ko tebia basaya bamubo nyasaya nande bagusige bagusike nyasaya iyo kina kiyo egento kiambegete koba ipico person na roche oboko ngubonge bw'abantu babwate nainde na akosoka kwa nesiko kwa veire ku expose nga no anse itoga ibintu na obwende boko rubia lakini oborai obube abarai bakubekwa bachi kwerigeria nainde beba bali baba konete baswa ibirugedi chimbage chintege kubagora abantu baitu babuge tutu Masaba bantu mero gogalia mbaretere niwe yabo mbaye ikina kionda ate abantu baitu na bukwege na ngana ngukwana egekogera ni mu bate nyasaye nainde na rolire obogima o inchira twakinde no inchenchira nakinede asumuchi omutaka tali kobega ikurutu lakini nyasaye otokonyera atiki Vuna bwo ndatere yeah ebintu binde mbiroro ntali ko ntaga ninko ndagukwana na konyira abantu bande gusubwaka na school fees na konyira abantu bande ko wakana zero store bill na bande na konyira bakire kinse cya numbu cyase lakini ebitari biro byo biragere ina inchenumu ya ase kuja kura abantu babuti Masaba bako nyegena asengenjo mbamanyite aso no bane na amenyire na very gin kuba a people person umuntu gw'abantu
naende nimanyite emechando y'abantu ngotingo chenja naende tikuba naina. Okay. Ndiemo. Alright. Ndakitukuruwa chiteka chintangani isano totaragenderera rase chinkonichi tetukuruwa chiteka isano chintangani kuchase omo manyikuruwa se constituency ya Kitutu Masaba arafu chiteka chinde chirabuwa tisato ninyera kubanguruwa saba kusibo nsiku jumura ndonsi ya sole kunyera kuba kugwa kesimi lakini the first 5 minutes tetukuruwa se manyikuruwa se constituency ya Kitutu Masaba kesimi gagwe 07 041021020785 nyikobwate libolia se Mheshimiwa Anthony Ogato kuri kiruki ubunga sensemi ya Kitutu Masaba na bigunyiru SMS line ya nigeri 0706102102 Vuna radio hilo wairibia wanalio magenyoyo oitabire no boli bwenya ne kurutombe yesu boli kurutombe wodi ya ne manga yamuna singe chama ne intare se wocha pati Kitutu Masaba ne wato kongo na erese igo abane mbali bawo chabaerese igo mama kwanda wana bunge bagera marigaga ya onye swali mbayo dikora ki bali kuboli go so chanja igo Kitutu Masaba ne wate shida igo len yes ono tombe gaiga Pagete pati nyamba jaga tola yes province okay ando sawo tara Kenya ngima Kitutu Masaba wate ofisi all right pati ofisi na botonyoro chuna musho katun asengi nyetsa kotonya tikende yero boso ya malisa singa ne nyomba nde agachire iwa galende anda ke ofisi one kwenda botokonya musho ngabonde ke utota kuwiti kuli otne ke wale all right onoro tina rubega na ganda wasema na ganda nyamira isiga tuwate bo tata okay yende nyamba na tena te boto dikro bisi all right yende kina ke anda tena te yoka se Kitutu ta all right no yoro tol timot yes enda tena te upoge tibi bunge okay na ke enda tena te all right Kitutu Masaba ne wato kong ando kuma singi dire nene yes yo yo karanere yo lende vindo iba eresire yes ngale sindi kira all right lakini tiara tema mbiamo asante sana asante boli Vuna radio hilo right yes you are my brother mbuyande ngira no makombo go Kitutu Masaba county ya Nyamira Dr. Stockman the BBI Bauti lingunywa macha Sudan ritangani Mheshimiwa Anthony Nyambane Ogato mbiyole mbia mono mwana minto kuruke wo moina agachuba mbia mono maite mbona yitokorra kwa kwenye timati noro andake ayebuno murai muwa konye bo Kitutu Masaba alingi kwa wewe ka kuruma gaiga ikyagera ngene muisonde na koroche nono asomere tinko maiti aya namba ya kabere ero kwa maji kwa na ndete igore ya ngabantu bako bato foundation ya kwa nyabantu gete abo no wakwa nani maje kwa mine tiwechi aya buna umugambi watabiri gore ya mangana i foundation andaka ya no te mundo kigwa konye kyagera na toroche okonye abantu namba yo mwario Kitutu Masaba mwana minto se konyeriye litiro ndiko bunere para ntire bo Kitutu Masaba chimbe sana tiambo ne kwanse pe pale pale bakasino ro alikegogi e pale o tiro mugambi ai buno kwa tire mpaka niwe to baka no ka somere to za siroti nkigwa korre kwa ndinge pale ya rosi biema right asante sana Dr. Stockman the BBI koruchi semo chiri cha Magomba Vuna radio hilo ita boirire
Pokoknya kita tadi. Orang yang kalau orang kita tadi. Dokter kita kerja sana huya. Okay. Ada rebutin ya orang ini juga. Alright. Karena itu pun mandi. Andi Abarai cara masuk kayu untuk cara itu. Bona aja kuruka, cikgu aja mana dah. Nanti aja aku kita cara ya aja jadi. Alright, asante. Vuna ready hela. Bright. Yes, Kemi. Delvin Keminaro yo. Kurunyali ache polling station gacho bagwat. Alright. Yangu ani murayo yo. Bia mano. Ande matebia maene naki. Ndendero na mwigure dinana ko mwigwani. Mangano atebire bya sanara konya abantu babo Kitutu Masaba. Lakini bana basokira abange ngo bari ko murayo legetiri bakananda chiko gambatu chande myaka 5 mutu. Bari kororonde baragambe baberamo basokyo muntu yo moto chikurekyo lika chikoira nanda asechire. Okay. Kina kiyo kanali kumaboli nana matebya talento mu maiti gaki. Alright. Asante sana. Delvin Kemi kuruchise mecho chia nyari yacho. Vuna ready hello. Hello. Yes, ngo tukukone. Ngongolu wezima. Kuruge simanga kyogurukwa. Ngo Julius. Yes, Julius kuruge sima. Ngono ya tebana wachire na America miaka 15 nebere. Ako taibanta konyiro kuruge sima mpaka ali mate mutomo mwamu ako tebana na konyiro bana yambata to bairi America. Okay. Alright. Asante sana kuruchise mechuchege simanere Julius. Asige ncheli politia ontrai korra sebonsi vuneredo hello. Hello. Yes, ngoe. Nere garo konya ndoka kurusima. Swali bia nane ndimo na mutele sana bunere siri biyo mwinchimia yo. Swali bia nankuhulira. Okejira mana konya na America le. Ekera chite ngatia itana nire aigabo Kitutu ngina kumanyanga nagia maganyara wenera tabuta ko ikera. Na ndio mbia nyorira kubeka potele na bono nyana kyonderia boda. Amanyene cyangwa kibabu hata abanye na bari byombe cyangwa kibabu hata kanisa na dimension yabo. Na kia koleste diski ya sababu Kitutu mabuka kutaka bo chikura ndio na ndio maana mungu ya kwa na Namagenderero na mungu. Alright. Yeah. Right, asante sana. Asinge ncheli bodi ya kuruchisa mchili chia wodi ya gesima. Tetukugura elaini ya saba ntobonsi. Bwego na bora tuwe liboli na bakora se kaunti kisi wasekole isiko ya Kitutu Masaba. Kwa na murumura igandu chidaka isato. Elina nyeriko baka kweri ni maboli ya lakini still onye kuru Kitutu Masaba bado na bogo so aselaini wetere 070410202785 10210 Vuna ready hello. Abarai. Yes. Obadugai na ugo. Ama ena property ro era sire. Nonya tore kisi kaundi. Ele ntagarakia ngokiri. Otabre no musasiro tiulengi. Wasasiro jo mate mbali polivolimo. Bona ngereje era siranda ngake ko era na into abana intia keto ya tueva. Eba ko tabana siasa banga ba ko yo saitani. Wato ere so volimo bwenzi bwabo bwebiene. Bona tueva kubaboja ndanga ko matiro kakaraba to vege tine kutano. Baba ko ligeri baro limbro price legi tano. Barora onde barra no mugaga. Bamenya kuro bateba mukongire gaki ngwandari account inko e profile gaki. Ndoro mugaga olingo bwatera abana batatu kurete nyorokiero. Waka tingo byo mate kwa mwakere kura. Yes. Tueba como bolinga aye koro mogeni. Oko gende account. Yes. Ngasi kikwa manye kare account. Ande mutara kiego chikogo ko bagwa bandabu. Wana lende liswali neli nande lyango tate banga ipasa lintani kaya uje kwaro mwana. Ara ikalenda nyole bukumye tinjika iyo. Golendo bawo deli bigeni bamwaze bikitege. Okay. Elio mwali tibesa ingwe tate bere kiebo mbenjiro. Igatere zibamwa ekure ibabo atasiba kiero. Wato nere bikoro toba ndanda ground miaka 5 atoka mwingine ingie. Au.
Vuna ndio. Mask na Robina Komungu. Yes, mask. Tare kwala to musasiroti. Utari kungainelelio kolia kani yoka. All right. Ekinda ete koma tebi kamunanje mask. Umwana siesa teyo. Njende egeno ate nugo sibwa na tebe ngango chari ukunya muno lyo ndeti ngo chari ukunyire chomo kumali echiro. After 3 months mbaka wana tanya ukunya ngamwe kure anakaenda kaendani. Igo wano ina anya ukwana ngano musasiroti asinje tingu mwegena. Okay. Inari kumoboliga. Ngento ki ngwente kuligerie kerengo mwekura. Nebinta akolire osine byago ndeyo chagonkolera. Ngento kende. Yes. Yaigata abantu abaiga baburi chikura mono. Yani abantu baruse n'abantu abanya kuburi chikura mono mono ngababona umi. Ere araburi bona tine runse. Igo nande arata chikobori ndimo. Jana nguchare ko bana umi. All right. Biyaona mwana minto. All right, asante sana. Vuna radio hilo. Alo de Vuna. Mwana minto kwa ira we studio. Where be tata? Bwana mwana minto tiganta ba mbara kwatire nyantiringa somwe ko bago toka. Bwana tiganta bego mwana minto. Itanga ni butu tigata sada nyasa mna bana inchi nyasa tokonya to murayo muya. Naende bono manyete banyolire ngaine njira ya mabagwete banyodenga ngo tokola bale gento traba etiro mwana minto tiganga tenga bako ganda baso yani igali chiko techi kwati bale. Alright, asante sana. Singenche kerengere kiyo ndete kunyara kubanko buguli simyo mwe ibere cyo mwele singenche bere Vuna radio hilo. Halo. Mbuyande limi radio mwa kantrega. Abone limi radio. Jambo ko Joseph ko kisa mo ti anjeri ba chat. Yes, Joseph. Hello. Ni ngugo to Joseph. Okay. Yes, Joseph ko na liyo kanenje. Ari ko boliga. Jongo rajo regete Abarai. Era baraya afena basai na to koira to bakonye ga. Amangana usigo soringa chi ari ganiri era se kaunti ya mira na Kitutu Masaba. Asante sana Siliboligia se faida yomoge tutu gabo liboligia kiraga sengenche Abarai. Vuna radio hilo. Right. Tata. Agiwaire. Waire byomwanga. Isaga bame wali ntawaga Mongwano yomwe simiwo ina iburo era sebuya. Yes. Una to era sebuya una musasiro una akoleta mekinere tato. Yego mapera. Igwele ja gisara ja na jera simekingia. Inye bawe ga ari baga ndabo tokera era tanga suno ver mabunga ya. Ago njo banone sinya akolimia. Ya argo makonya ire. Andre nda bangi brana igule bagiri simi babo manyende tigasa dikanda ni kapisa. All right. Asana wago makonya to mabwate zaire. All right, asante sana boy chipotegereri togwa kana madeni turane gai gomra yenyer ko baka ko kwanira maboli ino ne birankali bidom na manyer ko moko birwa na bigonto ko rechin kwana iga sensema ya mugo sibire chitigali taiga somuro bali Abarai Namagenderero doke bright kerongo komanyigore ya Faithnet na baiko Kristo Marian na bigonyer ko moko komanyigore ya Denmark guest house. Omwana utagete kuira sukuru uniform cyamakotaire ebikuru tatabwati igwa company ya by Faithnet egotokange na Family Bank asomo cyubasongo igo yakira asingi yao ngone bali uniform cy'injira cyonsi buna cyisweta tracksuits t-shirt games kits bedsheet tie nebintu binde binke ngone bali jumper reflector jackets boyigo ngone bali uniform cya security ne t-shirt cy'ikwaya inyuranga nengo tanja bali cyanga asinjira ya embroidery ngokora bali branding ngokora bali printing ngokora bali dressmaking ngrose bali chipaji jesukuru ngone bali mepira ebikuru tubyesukuru aina ya tavis amona security safety boots banyora somo cyobusongo ange na Family Bank asamange bakirisi na mbikubwatya 072288
1423 guse tumekina mikubwatia 0706 03 6702 by faithnet ni nchuo toko bukoreri otanya korora Gotirete Radio Vuna 102.0 FM. Nurige tuburaro serigoriria mubuko nabo igwasora nyore chindagere chinyansu no musibori bwe kwero siri ndagere oganetie damag guest rooms naryo richibu ndobwate ibagari isaine gokorre mesangrekano ao nonyane ya siasa amazingira masera kubwatera chibicha yani video shooting nigo to kwenekeria oborendi obotingu obotoerero yogirita iyo wifi na DSTV yabo sotari gwakanera kende gionsi ebinyugwa ao kurengana no kugania kwao na yanda mange nigo togotoka nyamataro utaraike kanisa ya Matoke SDA asa mange twakire simegwetere nambe kobwatia 0725477704 asa mange twakire simegwetere nambe kobwatia 0725477704 Damag Guest House oboraro bwekerero asa abantu bonsi Gotirete Radio Vuna 102.0 FM. Wachande kreno boreri bwa mauga goseno bwete muchandonde bwensi urengeta mauga uganityo bokonyi ika asenya gitari ya Christamarian Missions Hospital gerari tkoria ijuma onyorobo gwenia boigo asoburoire bwe sukari bose diabetes na pressure kere Jumatano asenya gitari yo otari wakanira kende gionsi abaswati bali babwate mechando ao erenge toro iboro murati gwa magega ika asenya gitari ya Christamarian gerari tkoria Jumanne na ijuma umera n'abanyagitari abamanyi asamarura arenge toro iboro na nigora akanishiringiye rwe ya mucyoka ko marro munyagitari omonene omurobero bwo kuroboroira asamarura yo nigo gochaka kitari kisano mutienyoyo enyagitari ya Christamarian nige gotoka sumu cyukisi ebare nene ya kisi Kilgoris timite miye ya mokuru asegeta senige tipigipigi kya mashauri asamange twakire simia senambe ko bwatia 0720266999 gose 0729835635 Gotirete Radio Vuna 102.0 FM. Ine nomanyite bune company ya Fuga Limited yatire boyeri ko eneke bunango ko erobo koreri boikiranu e company ya Fuga Limited nigo ya mentre no nyane chinsage chiae ebintu bakona na birobyo bya mentekanire nkoni abareti ya adhesive chia ceramic na granite waterproof glass partition premium na regular ebintu ebyo nibigotoka stiduka chikobwatia imeyo muchyo kisi Gym Fix General Supplies na Gesa Hardware Limited Keroka Farm Hardware na Unit Hardware Nyamira bo igongo tokere ime ya Nyamira Tiles asamange twakire simia senambe kubwatia 0701100250 gosana bogo twakira seti namba chikobwatia 0716480078 gose 0703552518 Fuga Limited asokonyore mintobie quality ngia naenda seri goriria mubuko Enyagetari ya Bosongo egotoka se junction yebara ya Kisi Kisumu gekobwaterana na Care and Kiwa Hospital
nige korwa bokoreri ase birengo ao Vuna CT scan HDU na ICU ase bakorigereria abarwaire abanyareku na baria baenekigwa koba n'ebinyinyi bya corona. Obokoreri ase orthopedic na trauma clinic, pediatric na bwachenu bw'omwana gose child health care, X-ray ase njera chekerero, obolingole bwa bene bwe kidney gose kidney care and dialysis, ultrasound, physiotherapy, cardiac diagnostic, endoscopy, infertility clinic, pharmacy na laboratory services. Oboigo keandakiwa ngolingoliere amaiso na yandamange. Banyole ase namba 0794 680 400 gose 0742 328 552 gosoba talera samagacho akea andakiwa Doctors Plaza agotoka se roundabout ya Kisi angena magacha sansora omochobo songo gose obatalera somotanda obo okea.kiwa hospital. Right, asante sana mwenche muthiri chatiri chideka isana nebere kuraga chinsa nyeche butuko bwarero SMS nguligirinde iga bali mukondikira SMS ga talinga ntindi kunyero kobango chisoma tika nchirigiri kidogo korwa Toronto Canada Airport kiendege rumo chukuru bwa siango Bright salimia huyu mgeni. Kituo changu ni kiendege polling station Kemera Ward. Swali langu kwake, kama mimi mkaaji wa hili eneo, barabara hatuna, soko hatuna, mwambie kuja hata kesho atembee kwanza afanye utafiti kwa undani ili turidhike. Kitu kwenye rokobago kuigwe concern yo mutegeli kuri chisima chiri chia kiendege. Abel Kibati Inyora David nomora naye ora tweke amagina tonga message yao kete kwenye bega chifuli stop chinyinge sana bakadiri kwenye bwetani ntemengo kwenye soma. Abel Kibati Inyora David nomorani naye era tweke amagina tonga ine igobukire anyway I cannot read this. Chifuli stop kwa beka chinyinge kurali keroka water supply ni Dickson Ongundi Maato niko ndani ipo sawa pasto Nchere na korenera gotebanga obwatire chinkwane cha senchira yabene kimandake omurai tuchakire oboli gwenyu nikuruchisa muchiri cha tumbe igatebanga ekene na baro chungu muchando nole obo Kitutu abwa Masaba Kitutu Masaba muchando noro urumu weka nonga bisini agachire ya CDF lakini nama agachobosa mbaranya wakoranga na kieko nyaroko weko bakonya. Timeti, do you share the same sentiments in there is a problem? Na maine mbia mona se oboli wate oboli yako na maine ase CDF ya tumbe na bebwene te cover ne kutumiwa na nomorai oreti lakini tayo ase nje tayo asa abantu na kikita ita kutumiwa onye ndi yaroro angangutumiwe CDF ya ase aso kuligereria kwane na ndoso wati kwane alino abantu babwene te kuja like headquarters ase bagucha banyoro murai bamu access use abantu bae na aso raibwane CDF nere ko headquarters kindi yonsi kego kolekana no kego kolekanira na inde nimbe kingo tokoro kingaki intali emirimo ase bungu anande nimbe ke abantu representatives to create ward ya CDF nali nimbe ke chi computers ase abantu baguja serve the computer for free ikiagera no main center. Alright. So eline nyombera tumeke na nabo tumeka ase une cyber like as agile consultancies whatever ase nyo muntu gategete ko sekuli ya gosene school ko yenda gosene mbu gosa no bagucha bacha kunyora resources is information in cover ase no nye korosi gento ya Java ase ba muntu gucho kuni gosene kawa yao alafu kwanyora chi report na ki constituency gendo wete kwanyora gumanya na ki window gendo wete na bonta gete kutumia obisi ligo so alina ase ara abagaya ase abantu baitu barabe bakuyatumia
kekogera inche nda ngocha buna umusumba kwa bantu. Right. Liboli zinda nyaroko baga ko boli kanende liaboli kuna banki ngana yo obana siasa kwegineka ya rekandrega ko dominate ase chingona chelero na kwigura bategereri abanke ukwigena kwa basumwa na siasa kwiranira inse bametenge nenga kichi campaign kindi yose murayo kwa na neira tu lakini ka kwiro burai tokomara na maine abantu baitu are very frustrated n'aba ibabekiriti ase obviously abere ngane trend nabo babo koleka biri na kignate jwa nate vera ingana yugo naomi muba ase amangana kuchora osino murayumi yatelinga na chinga kilinka kwa buri ngo sore wa mabera egera wa egusimba bivo gochora omurayo omuya ne qualities na manifesto yoko guna ayekere na bochori na wakiri kura yane wai wachire bunge gawo inche nga kingo benefit ekure yane na kwete na kikina na teberanga ntagete kuirania enigo y'abantu ya CDF assets word na intebera na uyo ndumondi ndaro whatever na usite wocha tebo koraki a budget neroro abu tutu Masaba the last time banyorate 137 million eyeni enibe yo neroro nainde kibeze cyo njiroro kero mwaka na kitaba nga nechi certain figure nga neri kugicha abantu barore eliego chenke ego kolegasi nabarobo social programs chikogendera na kikina tabanga chigu world fund chikonya abantu egere ba binyoro bachinyore na bakolera na bakabesana asekinyoro usekiumbe kewe besenke na bukego konya mungino wose mugakode akaniri mwana school fees wose achakere none biasara kiagire kibese kimwe cyawe ase barayi abo bande mbana gukora ibo ane mbata giti gukora ekinekio takubeka abantu bavuge tutu basaba babe desperate inga egere ai no wokonya usini handouts bakonya they have a right yes alright muna kwa tekerere bantu bangaindirwa chinga kichinyenke bakabanyaro ko bagusiri okwegena se tira nkigira kere bakwegena bakunyegena egekogera twali experience kurwa tanga na kiki na tebera obosasiro kinche kimbiyo musasiro na ndo musasiro na ndo student mwanafunzi wa basoma alright ye kangali bagali go access social life y'abantu bono sana asinyoro na inde nimanyete obokomwa abantu babwate so dainde nyasa unkonyire na ikirase na ikire bono ya na rolire inkinda akore egere emechandeli na rekorora yuna kana ndo student egere ba nkonya abantu basobu emechadelo nale namenyire n'abantu basigete Abarai basigete enigo y'abantu Abarai basigete chi project ya chakire wikere ya ekiona kibaranye generenga ebintu nande tiantebe omuralia nga ebintu nebingi gusabantu nabangi nakonyire akaniri school fees na akaniri chiyo bill na konyira abantu lakini iyo tari egento kekogeranga kindo kumya onye wakanira omwana w'omuntu school fees mbiya mono tenda mema nenda saka eitayere project ngegero chikubushikwa igeko banga ubuno mwanya abantu usekera okugenda kuwanda usina matanga kwa usina ngoli tari ucho dana rutero ngoli ro nchiromye igo koro kyanga I am one of you inchino yo moino na indanchina konyire ginto gekegai lakini ase okoba omurai qualities zichora integrity ukutwara obumaine na amaskani enibo y'abantu na inde koletera abantu enibo yabo itaringa oguchya koba ekebocha use kwachwarosya abasani abangao nande tyante y'abantu baitubuna tingosira egekogera ganseito na inde na chire gankuru asande gochagaiga because home is home na inde goika abantu ukabira intwe to imukerere igoro twarorire experience n'ibintu bindi bigokolekana siko egere tokonya abantu baito bika bagutumiu ase ogwaka chikura na inde batigwa paka chikura chinde cyake igo but I understand it. Frustrations y'abantu baito oburai bwabeire bwobulimo
na kie kingo tebera Obarai wobosomba asa abantu baitu nainde nimbwato wanchokia nainde nimbwato manyobuya ntagete gokorera abantu baitu gasa. Alright kwenda turumege kamanyirige kubwatia Vuna FM. Sisi wa motwenzi. Tokuneke minero. Nigo tegeretere Vuna 2.0 FM chinga kichara kire chinsenye chobo tukobolero mno kumanyigwa ni nyagitari ya Krista Maria nikase nyagitari ya Krista Maria ni Mission Hospital kera Jumatano nyorobogonya sobirebo skali na pressure tali wakandra kede gyonse kali tukuli Jumaa nigikoroboganya samurire maugani mechande ndeyonse bwatrinite mauga sabasubati bilibo wate mochando ndibwensulinge toro iboro ikase nyagitari kera Jumaa asambatera mayai 1.0 asambaranga mayai sese niwe kerengaki Abarai baya nobo semi ujana mangana maya 102.0 FM Tona ekeminero hate kirogoro hate kiremati nigo bana baganitia body tenete skure yuko bona limolioka ne yenda cross wali gochoka imerobalio yeskure yo na kwariganiria semese yetu ya mangana maya senchera y'obwenge Igatebire bunani go bago chikogendera gusira kisemi cyabo ruki wabangaini kurwase chi family chintaka mebere yo negati mebere ende 39 yatoka seligogiye turera yarenge kumense ya Germany kitariki 23 cyo mutinyo eta asosi na Beyonce Radio Vuna 102.3 FM mtobe togo kumanye tokuneke minero na bono nainde kwabiri go gutaramu na intwe asigi kabono twabiri to korentera emirubiri au emetingu Vuna Radio Vuna 2.0 FM radio to nabono umwakoyo Radio Vuna nige chorire asibyegwa byakuza nyurana onye gutete wakirigite sinike Radio Vuna bunigita siniege choregia chiringuma imeyagusi lika elietakuza ulitume guchia se code UR 15601 nyuranga nubuligwe amaburiyane niliburyo mwailyo ayiga no orachore Radio Vuna ebono akira Radio Vuna ekure yao ilike chora kubenya ngongo igatie bitasini ya usi lika elietakuza ulitume guchia se code UR 15601 inyuranga nubuligwe amaburiyane niliburyo mwailyo ayiga no orachore Radio Vuna ebono akira Radio Vuna ekure yao ilike chora kubenya ngongo igatie bitasini ya usi Awards chora Radio Vuna sisi wa motwenzi tokuneke minero Alright asante sana mheshimiwa Kirongo kwa aliga naende togandra ndaka suko kwandra amabuli unipirenkerere byo mwananchi Dr. Stockman nabandega mbagani kumanyanga ndake ngaki ngokwanya roko bako sira timanya kiura gani kuirene libuli elio nabaygon batore pare kogenda kegogi edono ngakiura gani kuirene libuli elio mbia mono muralia ya emeremo yokorosia isipara iyo terikoba yose private citizen ye koba ase omuntu ase serikali ene ikomanya isipara ji utokorosia pare ire public I as an individual although I that would be against the law or how things like that lakini ase oko kole meremo also cross facility para chitu enivo yego korane eyere yeserikali asing jubra yo bina kitwali chisalke ekina kigente kamo ntagete goteba nga kuna to access ya public funds yes Abarai to wena to tumie ni ya so cross para jire public yes alright David Ntimi kuralinya reaction about concerning
nenyalekana moigwana ne motepe ng'abono tigato okoboko yomo nama nembia muno Kelvin ase iswali yao okoigwana na mbaro baraigwanane lakini ase bono tindo chinga possibility nero yendekane aba na imbu yabatware choices egere barole umurayi umya kurwa sawa no enese ekere kuliye gasi ekere no ena public service go gutuma URS me kwa yaligereriko se yo CV cyaligererwa find interview the best oil women aba na inchi tigabaye the best women. Alright. Yes. Rigori elinga ngwa konyere metete ko betiko kwa tura marieta timanya kiura rinali na kiki natebanga aba yesi njobora yubube abantu batemire ku salie nivo ya public obutaka burasi nsemo chita bana bataka none chintakana nivo nero ro serikali bwente ku bakona asinga njuteri ko bayikera ya beire nga abantu bagutumia opportunity yo asa abana bataka bagere varo seri enivo use bayitumie as a political tool batebe nga asenginjo erekane lakini ngotebera nga enye basari ya secondary school kuyekere unko yiranye there won't boko ba asa abana bayito kwa school ninki batari ko ewe basari egere nga ni foundation chigo foundation inchiro na abantu banda kige ko gara chikobera political tools. Yes. Okay. Liboli kuno mutegile mukuru aligesimanda inda abandi babiri batatu igamba bolinga mbono bagukwigwa yekogera batoro kubolinga nomanyeta magani yabage tutu and is it mbono ro mugania se boge tutu mbono ro mugani ke siasa ultimately the level of you being known boge tutu comment on it tell you my name tindi mugania se boge tutu naona ibole tutu gano nakimete utatigango kolega siale iye itemine tinga timanye tuge tutu imanyete abage tutu na nimanyete mechando kwa bono okugani kwa abage tutu kera seito no kinete no somerete no ya asengo kolega streaming na kia kero muto na gwata sawa kolega so tindi go cha sengincho ngabo sengo nga msengu na ruete go senamete ya ngocha buna umuge tutu na inde umuntu bw'abantu ali na sengo kolega na abo bandi babwate na baruwa sawa kolega so ase amagania yabage tutu yonda tebe oborori bwane mbuigo gete mono kuwa abandi tugusindana egeko gra nimbwate international experience abo bandi batabwate so obo maene bwogo kora egasi y'abantu na gusika enibo yabo ikinete bako baranyigene ekiyagera nero ntagite kuberene asaba tugusindana komo unde tsayo utagite kuberene nini igo n'abantu bayitumba bwate obusibori bwo batebanga ntokwege nanga no chikokora go kwa guchikuro obushibosira nande na MNP ngwaka bali chikora ba kolire oba temire gwaka bakakaga bantu nabaya bagabanyole obusoka nakina twatebera obo naomi tigoli go konya ase buge tutu Masaba obo Daudi na bubora akonye ase buge tutu Masaba egekogera mboigole mbolete ni unandi boigore opportunities especially for young people. Right. Yes. Watabanga naomi abamba bwatu obororo mbororo batumikire nibe myake minga bono anyo mnako nyolege ntega urachire wikara teme kure yani je kumira myake. Alright, asante. Anyway, obutura bote concern ngote banga kere wori go chikweniki ya bekirwe nsemo shilingi 5 milioni 5 timanyeti certainty iyo kwendeka chibese chunchi toke kuligere lipo igongo nyorole komina nako kwa soko bwatu kamangani chibese serikali ga Kenya. Of course inero ko bono landi ntumanyetenga e budget e constituency funding ko kwegwere nibo yero nturi no mane nanguchi chire lakini ase chinga kigo chiko available yero nero tura role ekie tura manye indichi ko dispersed. So lakini negento to kubeka nko ase policy yani ine must that kira a ward wiketu are fund ya itukuruka world fund iyo efigambe kerete 5 million kirasi egere abantu waito wa access eniwo ekuru ase sekali ene because budget neroro yes emaski nabo linga ngateli nganaliyo kwegena nkoira nali
kike omwake kurabwente kunyarokoba gako ligereria ekera go chikunyarokoba kako go choro buno mubungo Kitutu Masaba mbia mono ase ligereria abantu abatokobolia ande muligi to ligererie obugima bwabo nga mbantu bange njukibale ekege enganga yokubolia obugambi obo nererie ande tegerera manifesto chia watu orolengana kyayo guchikokonyeka ase ekerwa akirikure egekogera twarorire twachorira abagambi lakini basira right na kiki ngoteberanga ya guntagete koirania oburai asabantu egera abantu ba access nibo yabo ekero omubunge ragwakanwa aye nikyo konyora basari y'abana baitu be secondary school eirane alright eger na constituency funds na jiro chirani lakini natebera none chi computer chi egere torete chi computer as abantu baitu ba access resources chikorwa se national government ekenegento kere kia maisomarore nabo yani kia kawaida nabo no maitenge gwisara ya afya ne njabwate omuroberi bwo kuira abanyagitari ya Britain ase wasingishu governor Mandago kuirara abantu baye Finland ase agutumia inibe ya serikali so ekenakite same thing na bugoboro kurwa se balenga nere nchira yoka abantu baitu barayiguke because ekenekia abantu bande bakora chinse chinde ne formula atebe no nyina ebintu buna wings to fly ayikutie gukora na boto ko yekora because it's illegal exercise yeah egere enibeye ekurwa se serikali nene ekonye abantu baitu bali common tali abana siasa fuka bagukonye kaso kugura kigali kinene cyo oyo mateba nga birole bigutiriwa ya ekini ebina bibyo kabagokora alright intagete koirania egere CDM yatombe bago yakwanwa eve ngano headquarters chia a constituency ya Kitutu Masaba alright representatives kurwa kere ward echibu barabe bago deal with those ward funds alright biamon libo lindelia like kwa kwandrengana yobo Naomi ebe ngatura irase ntunde ende noboli se ntunde kabere na obo bono iga nimbwate okwegeno konene nga ase candidates won't be ninche nko over the best alright ninche nkorwa nkoirania enibo so ase banta bonse tokobolia nincho muyase bale ase ninche gintu nko bakorera no kubairana niwe uditayo kubairana alright abage tutu mbatagete basari irane mbatagete niwe irane asabantu bito mutotagete to hope any opportunities ya asabantu bito kogenda ku access asitire na tindengeretinga ngakiende na tindigo chokobwa igondengeretinga nkobwana alright yeah na akigina watenga nainde amangana ichikura Numonto telling is a matter of life and death. But I know I'm the best. I say it can go over with just one. Okay. Alright. Dia boliga merobelya wase abasaya gwetani koba chibasali nende merobeli kibata sabasa especially samangane chitalanta. Yeah, na bono igani buate tournament ko kwanza nyamba na Ogato tournament ya constituency ya Kitutu Masaba itogendrete kuna kualigania negendrete lakini gututukana bwa muchikorolekana ase FKF ya Nyamira inaende I call upon them na put their house in order egekogera tournament ye iga I sponsored it nainde igere player benefit tournament that's one na nimbwate mirobili emiya ase abantu babwate ata talents you say ata sports no ina kiginatebera ase computer centers ya ne benefit YouTubers no maitenga YouTube wego ko nkiego korasa abantu baitu na abantu bande na aba gukora gose drama I will have a special office as Tombe Galia as a community yes resource center as abantu batagite gukora usani yeah eger as bagucha begera use baba mentored na inde baba begera babe exposed
nase aba the successful I would say artists. Okay. Yeah. Egere babegeri abantu mbaloro bagotera bya bwate miyo yogotera n'abantu mbaloro bategekora ku YouTube abantu bare bategekora yiso ejini chese iyo kuigiza egere abantu abasae ba develop their talents na no might say entertainment industry is a well paying industry. Okay. Yeah. All right. Narubuli kurali nero buchikiro besiango kurali kiendege goro ya kiendege utatuara gateba ngatebwati kende tebwati chiro tebwati many amenities na boigo nyolenga alino egeti kiendege bantu kunyoro kwa gikwa gacho intometing antikira nyoro kwa gikwa gacho na ke ekeronda service ni inaro evina bibi lakini aso kuligelia chichiro chito chibwato tukanu sana naende normally county government nere ko wa responsible as amangana aluko market secondary chiti bono tebo se echiro ose yamagoko goyaga chire lakini abantu baligotaka kobera stores ni gali because iye ko bera banta kogenda uchitiro ni kuligento lakini baga ni kobera pa. Yes. Yeah, no any camera na the same problem. Yes. Si market singa chia buti Masaba chiwato boko. Yene ondaga ni go say especially go ikaransa na the county government egere torole engineering yanga na ki ustokorosia toko vekera sheds abantu buya ase instead yo kubaira chi building kirime chi building chiaba buna nase ba gusto ebintu byabo. Okay. Egere babe comfortable ase bale abantu bapikia bakolera marketing. Of course kuikababe safe kuruwa se para. Okay. Ese use nyingi nase naso mu wase use mbura. Yeah. Ebintu nechi cho chire ase chi market chitu ngo chiri chinde. And but then from my side ya say bakera banchole no mu bungogo chi market chi nyingi ninga nikobeka chi wifi. Egere chiaba koro na koro ase market na bugwa access to wifi yani ase esini yao no okwanya na bugu sabu in the internet. Right. Yes. Okay. Birobi ya chiri lakini anda correspondence so bwango yo mbuli birata tukurochia semester de Vuna kutoka Liamoko hoti Kijauri. Tuko pamoja hadi tamati. Uliza mgeni mbona wabunge wengi wakipewa uongozi wanapotelea Nairobi, they never come back to fulfill their promises of development to common wananchi. Yeah, mbie mono Brian. Ababunge abange bagusira because imbali people person. Interest chi abantu mbabwati. Yes. Na abantu bande the umuntu aba common person ya wakachikura lakini obusani bwa balirike ndakizikura oenda orosimba gwa basani abangaho bachake muitana obuna kibatari kutwara no nicho tuchio bisi kitari kuigurwa ase gusetombe bono iga abasa abantu bamanyite bakorani CDF n'abantu batana gutacha mu gitumasa n'abantu bali bakweruka ngana bwa basani bose bakweruka professionals na bali baruwete gusena se constituency na bako na plan behind the scenes. Yeah, abantu lakini the common umuntu gusomo waka bwekenyoro eret wewe as soon as chikura chiaeli ekina kinta getegote abantu kuirania obugambi bw'obosomba asa abantu ase access all the time. Yes. Right, asante sana asinge nchindo chinge biro benyero kuba bikwenda mashimo tunyero kuba tukokorera chinkwani chigera kindi boli mwali kurwa sensemo yane biro bili nero kunyoro kuba kego chake kwa Namagenderero kinya says chere ya mugosende kwanyora ya kundiro mwananchi ngo mugweka no bono muro bili bwo kwa gacharibu abo lilya bunyunyu kwanyora maybe lindo no ne pare kere krosigwa yatuka ngo ikenya lebe anyaro kuba gakunganyiwa lakini okuyene ligwa nyenebe sebusubo limo compensation mono kwanyora ngagabo bunu abananchi abagusumbwa namone serikali yiko kuno mubunge asenjere mu sasendikiaga na ubakorosia machiko namaene muralia ebune elibwa belia bunyi very controversial abantu baito being nenga ne project ya serikali na bebwenerete esiki yani abantu batebigwe babuligwe nande batebigwe nkige kogera onye ni conversation era koru nande korubiya
abantu bamana gwanchirana ko kurwa gose ugente kabiri gigoje project kabiri gigoje lakini naende kero kuligeria si priorities ya obuge tutu Masaba na bura abuli libwage linelio priority bono ya guika na kikibono opinions ya abantu boka abanyene guika batebe gusemba litagitu semba omuchumbe guika batete kiaira nero bwate liyo sete national government guikabe the aside yawa bono na urda gotebie umuralia diguse bono trata na usa amache na ali nyangoni ali abantu lakini umuntu uri nyangoni even the next tariko yanyo igakoba pambu diagenda woche akerokaru aendale that inkige kogera abantu abasa macha yali barobu mbali human beings batagite macha this is even binte binge we can do anera abantu onye mukubwa mache kurwa yase kuruseito gai na into tutagita mache pipe water situation we katokonywe a program yabe expanded egere n'abantu bantu banyora mache tali mocha muya rusi gaiga moya iti ase malimaito mutoge moya ile abantu bande asivunga baru bali mwanya abantu yakuwanti na into tutagita mache yeah no ebi chi project kabiri chindaga ni consensus y'abantu batebe ngamabugaga imba yatagite onye bayatagite then babe compensated then I have to be on the side of my people. Yes, I will fight for them. Right. Kero no kwa kache para na bakonyora igo muntu sio kere kitekyo. Bono. Ya mutago rano ne nyombozi nga ya chiko chakera. Imbobe sana. Compensation ne wente ko boro. Right. I get as it's in private property. Right. Yeah. Very lastly ngwe muraye orun kona yo mwegyo. Mere monero konyorego koruto tebe no mugabana gose kwento kokorwa muno mu MCA. Lakini atoko mu MCA yikaswete siasa sana. Abantu bamuirira chi proposal totebo zibana necho etakaire kwa kachwa se chiro mu MCA bwento konyero kwa baka gukora. Lakini asinge nje chire yuera asaro chitanyorete kura yatuka tatagiti konyero kwa baka gwikirania. As okutwara coordination enkia obwa matobu ya Abarai bali bonse baro mubunge njiranira akoswana nagatiara nyarogoswana nagatibu na bono chikubo murai elinde kwene kinga leaders bonse ngotwara murogwa matubiye no mwasemanyanga ekige bwento kokoruga na iga it's very important nege dokinge njabara iko kolega siama yes after siasa ya elide bali bago service na ngobwenda ko kolega asi naende ase okerabara wa mtubawu itu Masaba barancho baranye okoboko ko bara kuno muchumba obo ile promise ya nenga ninkolega asi no mugaba na oyo office ninkolega asi na ba MCA bonse batano nalimo babuge tutu Masaba ngo ikatutware bikao na barobo paka no mu women rep no mu senator egere tumanyana na kitura genderie ensemo yetu right without go work talk work in work right nekine ke okoro na kiota na kiro mundu na bwate ensemo ya yagoko right ekera oyo nabo kuburia nga buna bono amache na roro anyali yacho right abege twin no mo MCA o iteteri ngakini o enero konyeta mache ya lakini kuru ya ama igesima gekalemo lakini igesima ginkiana kwa function makabona ebina biye binto mbwenete ko watia nkoligia wotiase county government na inki yekogera igesima gigitara okay nebintu binde chindoje chinyinge echuchire anda ase aba MCA bakora na bokubugo yesi myasa maskani kwakera no nyene umugaba no bamakena kinkonyere abantu abambekere genteze sure egere no nyene kero kiabeire tu na tuaumira no rotwensi tuakeigora tuakwanya wananchi na wako right yeah asante sana mheshimiwa ngoli baka unyaro kwa bakukuru enkona ya yo mwelio anene kuchaso mwake kurabwe constituency ya Kitutu Masaba mbia mono muralia asa abantu baitu babuge Kitutu Masaba Anthony Nyambane Ogato kubulia ugo chumbe babuge Kitutu Masaba so mwako yango cyase muri no weke yo konene na maskanya manene na nintagete ko bakolera emirimo nainde nintagete kwirania uburai bw'ubusumba asemule egere enigo yino ebakolere gasi nainde nigo yino esiku ekero muranchore koba umurai yino na nimbe kinkoba ange na inunga kionsi tuligererie twensi abatukubuli kerogeke nainde muligererie kisera chitu umorore nga inereri erago konya ayekero wakero wakirikwa ting nganda wateyo abantu baitunga
nimba korere egasi una omusomba engakieye tali obo Naomi asebuge Kitutu Masaba tigogo konya onde bwensi egekogera oburombororo witinya maliga asokwirania enibo eliye obondasi ngocha buna Daudi ase limo egere abantu baitu tuchenchi obogima naende enibo yaine eirane ase muri diama. Asante sana Abarai kuganiriria maya kugandibu tukubiyana boigamenya ekerogendreta se obo koreri bwao nende na gagwaniriria maya se tournament FKF nyamirero nkaye binto tuchitonyibeke ya mase moga Radio Vuna 102.0 FM na boigo Vuna TV kolentera barari ali banyara ko babako tanga saba mara baito bagwa ku mupire mase maligeti mbia mono maralia. Asante mbia mono. Thank you. Right, basi bono mwancho butegelia bire mheshimiwa engineer Antonio Ogato kulie kero kyobo bunge ali Kitutu Masaba to sangire chinkwana gai ganyiro ngomoro libo Abarai Namagenderero bado niko gendra to ikachinsa sana mwacho butukobwa ndongo chande ndiroje jisi mitigendra to guoka keraga se oli mutanyoro libaga ni chembo oli simi no ngwa kimo kwana igori chinkwana chobo tukobwa na bogo bado na boko ndro gondi kre SMS wutera 0706102102 onyanda keto ikireti nkwani gosikonye kiragati swaji YouTube gwetera Vuna TV na bokunya go kunyirige libuna yali ngikuru mu chakano guikomo area. Thank you. Time nero flies. Time flies. Time go fly sana. Bara banya maybe want to nyama chisti Michigan data walk. So they were limited because of time. Yeah. One later on I'm going to have some. Yeah. Okay. Mbia mono sana, I appreciate. Thank you. To apole naende tuchitugambe chinse chisaine on. Satane roach. It is 10:30. Actually we will I think